çalımlar olmasa mahalle gol diye inlemesi sahanın tadı mı kalır? Eğer çalımlar olmasa mahalle gol diye inlemesi Sahanın tadı mı kalır? Eğer çalımlar olmasa mahalle gol diye inlemesi sahanın tadı mı kalır? Eğer çalımlar olmasa mahalle gol diye inlemesi. Eğer çalımlar olmasa mahalle gol diye inlemesi sahanın tadı mı kalır? Eğer çalımlar olmasa mahalle gol diye inlemesi sahanın tadı mı kalır? Eğer çalımlar olmasa mahalle gol diye inlemesi sahanın tadı mı kalır? Eğer çalımlar olmasa mahalle gol diye inlemesi sahanın tadı mı kalır?